Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema on Läänemaa kirikud ja saate külalisteks on Läänemaa kiriku õpetajad ja koguduse juhatuse esimehed. Ja nüüd räägime Haapsalu toomkirikust. Me oleme Haapsalu linna kõige vanemas hoones, Haapsalu toomkirikus. Haapsalu toomkirik ehitati 13. sajandil. Ja tõenäoliselt siis 13. sajandi 60. aastatel, kui Vana Pärnus piiskopi residents maha põletati ja see Haapsallu toodi. Esmakordselt on Haapsalu toomkirikut mainitud aastal 1279 Haapsalu linna õiguses. Ja piiskopi peakirikuks ja toomkapiitli residentsiks oli siis Haapsalu kuni 16. sajandi teise pooleli. Ja sellest ajast on ka pärit 16. sajandi algusest või 15. sajandi lõpust on pärit ka see kabel siin, kus me praegu oleme. See oli Maarja kabel. Ja tõenäoliselt lasi selle ehitada piiskop Orgas ja vähemalt piiskop Orgas on kindlalt siia maetud, selle kohta on ka kirjeldus. Ja siin ütleme, laiemalt on see kabel tuntud sellega, et see on just see koht, mille aknale tuleb augusti täiskuöödel, tuleb valge daami kujutis. Ja kuu paistab sealt külje aknast sisse, siis ta paistab siia seina peale ja kuna see seina peal on selline ümar, siis ta annab ka sellele valgusele, selle valguskujutisele, mis siis sealt keskmisest aknast välja peegeldab, annab sellised ümarad naiselikud vormid. Ja nii, et kui seal keskmise akna taga täiskuu öödel siis vaadatakse, siis ongi selline naise kujutis tuleb. Aga tõenäoliselt on siin mõeldud selle naise kujutise all Neitsi Maarjat, sest augusti on teatavasti ka Neitsi Maarja taevaminemise püha aeg. Kui piiskopid aeg otsa sai, siis sai toomkirikus sai koguduse kirik. Ja siin oli siis lossi kogudus ja siia kogudusse kuulusid aadlikud sakslased. 1726 kirik suure tormiga ja ilma katuseta ja kogudus läks üle Jaani kirikusse, Saksa kogudus. Nii et see kirik oli enam kui poolteist sajandit oli ilma katuseta, aga need võlvid olid väga head ja pidasid vastu siiski. Kuni siis 19. sajandi lõpul taastati see kirik, on räägitud, et taheti siia õigeusu kirikut teha, sest suvitajate hulk oli nii palju kasvanud, aga ikkagi 1889 avati see luterliku kirikuna ja kui ta algul oli pühitsetud apostel Johannesele, mille siis kogudust 18. sajandil viis Jaani kirikusse, siis tagasi tuli ja siis pühitseti uuesti Nikolause kirikuna. Ja rängad ajad tulid 1940-44 sõjaaeg, kui seda rüüstati ja nõukogude ajal jäi see üldse siia lagunema ja taheti vahepeal isegi ujulat teha. Aga siiski 60-tel hakati juba restaureerima tasapisi kontserdisaaliks. Ja kui nõukogude aeg kokku kukkus, siis sai selle ikkagi taastada kirikuna, mis siis 24. detsembril 1990 pühitseti siis toomkirik uuesti kirikuna. Ja see kirik on siis Püha Johannese koguduse üks kahest koguduse kirikus, kus siis teenistused toimuvad. Ja siin toimuvad ka suuremad, pidulikumad teenistused vabariigi aastapäeval ja
muudel tähtsatel pühadel. Aga siin kabelis on veel 1994 avati siin ema altar. Ja selle altari rajamise initsiaator on Heino Noor, arst, kelle ema ja isa mõlemad lõpetasid tee Siberis. Et see siis sümboliseerib kõiki neid emasid, kes siis on kannatanud. Ja siin on ka Siberis toodud pulda karbikeses. Aga see altarikivi on siin aastast või õigemini 17. sajandist. Ja selle on ka tõenäoliselt teinud sama mees, mis tegi Jaani kiriku kivi altari Joachim Winter, kes siin Delagardide teenistuses oli. Ja see altarikivi on siiamaani siis kasutusel ristimiskivina. 44. aastal Vene sõdurid peksid selle puruks, kuid Roman Haavamägi, siis Haapsalu skulptor, taastas selle, nii et kui hoolega vaadata, siis siin on sellised liitmistükid küljes. 13. sajandist 16. sajandeni Haapsalu piiskopilinn ja see toomkirik oli piiskoplik toomkirik. Siis tuli suur vahe. Kuni 21. sajandil aastal 2015 Tiit Salume, Püha Johannese kokutuse õpetaja, pühitseti piiskopiks ja Haapsalust sai jälle piiskopilinn ja toomkirikust piiskoplik toomkirik, mida tõendab siis see kaunis piiskopi vapp seal seinal. Kuna kogu selle kiriku sisustus oli põletatud, lõhutud, varastatud, siis kiriku taastamisel Aala Puldase jooniste järgi siis tulid uued pingid, kogu uus kiriku sisustus. Tõnu Parmakson oli mees, kes tegi siis selle paekivist altari projekti. Ja 10 aastat tagasi Jüri Kuuskema, kes on Haapsalu pikaajaline suvitaja, mitu põlve juba, kinkis siis kirikule selle krutsifiksi, mis ei ole Haapsalust pärit, aga nüüd ta on siin. Haapsalu toomkirik on Eesti toomkirikutest, mis siin on olnud, kõige väiksem. Aga samas on ta kõige autentsemalt säilinud. Tallinna toomkirik on nii palju ümber ehitatud, Tartu oma on varemetes. Ja sellest 13. sajandist on siin märke siiani, kui me vaatame neid võlve, nad ei ole nii teravad, kui on kootivõlvid, nad on sellised romaani stiilid, kootistiilile ülemineku aja võlvid. Ja see roosaken, see on küll nüüd taastatud roosaken, aga seal on algselt olnud ka roosaken, mis siis näitab seda, et see on ehitatud siis terslaste poolt, kelle jaoks see roosaken oli vaikimissümbol. Samamoodi on see toomkirik ilma tornita ehitatud. Ja sest tsisterslaste õpetuse kohaselt torn oli liigse upsakuse märk näitamine, et tahetakse liiga lähedale Jumalale pürgida. Ja sellest 13. sajandist on imekombel säilinud need poolsammaste päised seal. Ja neid on küll parandatud, aga siiski kõik need kaunistused on 13. sajand. Ja mille pärast arvatakse, et ta on ehitatud juba 1260. aastatel see kirik, just nimelt nende samba kaunituste kapiteelide pärast, sest siin esineb see sama muster, mis on Riia toomkiriku peaportaalil. Ja arvatakse, et see sama meister, see Kölni meister, kes ehitas, kes oli siis eest võtja sellel Riia peakiriku ehitamisel 13-60. Aastatel on ka see sama, kes siin toomkirikut ehitas. Ja siin on üks konsoolrõdu üleval, et selle
päritolu kohta või miks ta siin on, et siiamaale vaieldakse. Ja samasugune koldsoolrõdu on ka Kuressaare lossis. Kuressaare lossi kabelis, nii et piiskopide ajast midagi see mingil põhjusel see oli vajalik. Nii et need saladused ei ole veel lõppenud, saladusi jagub